Meeraaqqat ilai suli immaqa nerisalinngitsut sulilu ilai immaqa anaanamini miluttut meeraaqqerivimmiilertarput. Ilumut meeqqagut meeraaqqerivimmiilertarnerat siusippallaarpa? Nunatsinni erninermut atatillugu sapaatip akunnerini 32-ni sulinngiffeqarsinnaapput. Nunanullu allanut sanilliullugu sivikinneruvoq. Assersuutigalugu Danmarkimi sapaatip akunneri 46-t, Sverigemilu sapaatip akunneri 69-it sulinngiffeqartarput. Nunatsinni erninermut atatillugu sulinngiffeqartarneq sapaatip akunnerini sisamanik sivitsorneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaalillutik sapaatip akunneri 36-nngussallutik. Taakku naammaappat? Angajoqqaat tamanna oqallisigillattaasarpaat Facebookimi, uagullu aamma maani tassa Oqalliffimmi meeraaqatigiutillugu oqallisissaagut. Tusarnaarluarisi. Maani isersimaqatigaakka anaanaq Paninnguaq Kleist, meeraaqqerivimmik perorsaasoq Hansina Mathiassen, kiisalu tarnip pisussaanik immikkut ilisimasalik Aviaq Kleistsen. Tamassi tamassa. Siullermik Paninnguaq illit anaanaavutit meeqqanut marlunnut. Qassinik qaammateqarlutik meeqqanittalerpat? Siulleq arfinillit qaammateqarluni meeqqanittalerpoq. Taava tullia arfineq-marlunnik qaammateqarluni meeqqanittalerpoq. Taamatut utoqqaassuseqalerlutik meeqqanittaleramik timimikkut qanoq piginnaasaqarpat? Siulleq suli paarnartalinngitsoq, taava tullissaa paarnartalernissaata tungaanut ingerlaartoq meeqqerivimmi isernikuupput. Taava suli imatut qitiminni nukitsivinngitsoq. Ja. Meeraarai inoorlaanngornerani anaanaq meerarlu atasorujussuusarput. Taamani illit tamanna qanoq misigiviuk ataneq? Uanga meeqqap, tassa una meeqqap ukioq siulleq pingaartutut isigisimavara taamanikkut anaanatut, anaananngorlaattut misigeqqaarakku. Tassa tassaniikkami kinaassutsiminnut ineriartornermini pinngortarami. Tassa personlighed tassani takkuttarami. Taava qanilaassuseq anaanamiit meeqqamut tunniunnissaa taanna pingaartinnikooqqaara. Atalluarlusi. Atalluarluta. Suu. Ja. Avia, anaanaasut eqqaavaa atalluartorujussuullutik. Meeraaqqap erninermini, imaluunniit anaanaasup ernereernermini, imaluunniit anaanaasup ernereernermini sulinngiffeqarnermini meeraq anaanarlu atasarput. Qanoruna pingaaruteqartigisoq anaanap meerarlu atanissaat? Pingaartorujussuuvoq taanna anaanaq meerararlu imminut atanissaa, tassa qallunaatut taallugu tilknytningimik taaneqartartoq. Taanna meeraaqqap inunngorneraniit taavalu anaanaasup tassami tigoreerneraniit imminnut ataqatigiinnermini soorlu paarisarnerani, milutsittarnerani, oqaluuttarnerani, allatigullu sammisarneratigut, taanna ataneq sakkortuliartuaartarpoq. Taannalu qanoq, inuttut ineriartornissaanut pingaaruteqartorujussuulluni pissutigalugu toqqissisimaneq taanna anaanaminut atanermininngaanniit pissarsiarisaramiuk. Attaveqatigiilluaruni, ataqatigiilluaruni meeraq toqqissilluni pinnguarsinnaalertarpoq, misissuerusaarluni, allanillu paasisassarsiorluni, taamaasillunilu nalunaniuk anaanaminut uteqqissinnaasuaannarluni toqqissiffissaminut. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, nalussanngikkaa susoqaraluarpalluunniit anaanamut utersinnaasuaannarpunga toqqissisimaffissannut. Taanna taamatut pingaartorujuuvoq. Taava taanna toqqissisimaneq pigigaanni inuunerup sinneranut soorunalimi arlaatigut sunniuteqartarsimassaaq. Ja, toqqissilluni qanoruna. Anaanamini taanna toqqissisimaneq pigisinnaaguniuk, pisarsinnaaguniuk, taamaasilluni soorlu ulorianartorsiortutut misigisimaleruni, anaanaminut uteqqittassaaq, taamaasillunilu anaanaasup eqqissisartassalluniuk meeraq. Taanna qanoruna ingammik pingaartorujussuuvoq pissutigalugu meeqqap misigissusaata ineriartornera tassunga tunngasorujussuugami. Meeraq toqqissiffissaqarluni eqqissisarfissaqarunilu misigissusai soorlu qaffarujussuaraangata aamma apparteqqinneqarsinnaasassagamik. Taanna tassuunakkut pisarpaa anaanaminut atanermininngaanniit. Taavalu taanna amigaateqaruni aamma sunniuteqarsinnaalluni. Taava Paninnguaq, soorunalimi ernereernermut kingorna sulinermut uteqqittartussaavutit, taava meeqqat tassa meeqqanittalertussanngorput. Taamatut meeqqatit utoqqaassuseqalerlutik meeqqanittalerami qanoq misigiviuk? Soorunalimi Taamanikkut una siullerpaamut imaat misiginikuuvunga piareersimananga. Taava soorlu sutigut tamatigut misigissusikkut taavalu imaat piareersaraluarluni kisianni piviusoq imaat takkukkaanni piareersimanngitsutut misiginikuuvunga. Sooruna piareersimanngitsutut misiginikuusutit? Immaqa meerara tassa suli anaanaminik milikkami taava saniatigullu aamma suli nerisalernani iluamik. Taavalu iluamilli aamma timaa nukitsivinnani. Ja. Hansine, illit ulluinnarni meeqqerisuuvutit meeraaqqat sullittarlugit. Taava inoorlaat tigusarpasi, tigugaangassigit timimikkut qanoq piginnaanneqartarpat? Assigiinngitsuusarput timimikkut piginnaasaat. Ilai suli issiasinnaasanngilat, ilai nerisinnaasanngilat suli. Taava meeraaqqap soorlu meeqqerivimmi puumiatagut massakkut illit sulivutit, taava meeraaqqat qassit sullissinnaavigit? Imaappoq inimut ataatsimut sulisut pingasut, meeqqat 12-it, inummut ataatsimut sulisumut sisamat naatsorsuussaapput. Imaappoq tassa uanga sisamat meeqqat isumagissuakka. Paninnguaq, tassa ullaakkut meeraaqqamut tunniukkaangakku. Misigisimasarnikuuit toqqissisimasumik qimallugu, imaluunniit toqqissisimasarpit meeraaqqamut tunniullugu soorlu ila illit kisiviit isumagivat imaluunniit angutaata. Taava tunniullugu immaqa meeqqerisumut sisamanik paarsalimmi. Qanoq misigiviuk taanna toqqissisimaneq? Siullermut misiginikuuara tassa imatut mikinikuugami qaammat arfinillit qaammateqarluni. Tassa taanna siullermut unamminarnikooqqaaraq anaanatut. Qimaqqaarnissaq taanna qaammatit siulliit unamminarnikooqqaaraq. Toqqissisimavallarnanga. Toqqissisimavallarnanga. Imatut ilumoortumik oqassigineq toqqissisimanikuunngilanga qaammatit arfinillit qanoq qaammatilik tunniussallugu meeqqerivimmut. Taava meeraarat taama mikitigisut pisariaqartitsisorujussuusarpoq. Suligaangassi meeraaqqat paarilluartarasi soorunalimi qularnanni tamatta qularutiginngilarput. Suunukua isumagisassaasartut meeqqamut, meeraaqqerivimmut qanoq isumagisassaasarpat? Meeraaqqerivimmi isumassorneqarnissaat meeqqat pingaarutilerujuuvoq. Angajoqqaat sinnerlugit paarsisarpugut. Taamaakkaluartoq meeqqat amerlassusaannut naleqqiullugu suliavut oqimaassinnaasarput taavalu aamma angummanniapiloornartarluni. Ilaatigut soorlu sumiginnaasutulluunniit misinnartarluni, meeqqap killiffimmini pisariaqartitaa tamakkiisumik tunniussinnaaneq ajoratsigu. Sulerisarasi soorlu? Nerisitsinerit, nangilersuinerit, attaveqarnissaanut, meeqqamut attaveqarnerit, taavalu ataatsimooqatigiilluni sammisaqarnerit ilaallu ilanngullugit. Tassa sapinngisarsi tamaat soorunalimi paarilluarniartaraluarparsi. Kisianni tamatigut tunniussinnaanagu. Qanoq ippa taamatut sulilluni? Taamatut sulilluni ilaatigut qasunarsinnaasarpoq, aamma sulisut qasusinnaasarput. Uku meeqqat kisimik eqqarsaatigineqartarput immaqa ilaatigut, kisianni aamma sulisut eqqarsaatigineqarnerusariaqarput atukkamikkut. Ja. Taava meeraaraq imatut oqaatigiinnarsinnaavarput taava annerusumik piffissaqarneq ajorpusi pisariaqartitsisoq sammissallugu. Annerusumik ilumoorpoq taanna annerusumik piffissaqarneq ajorpugut, kisianni piffissaq atorniarsarisarparput meeqqanut tunniussinnaasavut. Apeqqutaalluni sulisoqarneq, ilumut ullumikkut sulisut naammannersut aamma taanna apeqqutaaqataalluinnartarami. Taavalu meeraaqqat isertartut killiffiat. Ilai piareersimanatik isertarput, piareersarluarsimaneqaratik. Imaluunniit angajoqqaat piareersimanatik tunniussisarput. Ilaali piareersimasarput. Taava nunatsinni perorsaasunik amigangaatsiartugaq nalunngilarput. Tamanna arlaatigut ilissi malugisimavisiuk? Malugisimavarput, suu, amigartuaannarpugut perorsaasunik. Taava meeqqamut soorunalimi arlaatigut sunniuteqartarsimassavat? Soorunami sunniuteqartarpoq, tamakkiisumik tunniussinnaanngilagut, tunniussassagut amigartilluta aamma ilinniarsimasut amigaataagami. Paninnguaq, tassa illit meeqqatit tunniuttarpatit sulisut tatigisariaqartarlugit. Qanorpa taamatut paasillugu iluamik meeqqat immaqa tamakkiisumik piffissaqarfigineqarusukkaluarlutik kisiannili ajornarsinnaasoq? Qanorpa tamanna paasillugu? Soorunalimi imaattoq. Anaanatut uagut aamma akisussaavugut meeraq tunniunnissaanut meeraqerivimmut sulisut ikioqatigalugit, perorsaasut ikioqatigalugit. Taava paasitilluarnissaa aamma sulisut meerarput qanoq massakkut inissisimanerani. Taava taamaasilluta aamma toqqissimasumik, tassami meeqqerivimmik tunniussinnaasarparput meerarput. Ja. Oqaatigivat toqqissisimavallaarneq ajorsimallutit. Arlaatigut periarfissaqannginnassi meerarsi paariinnarnissaa meeqqerivimmitinnissaa kinguartillugu? Ajornakusoornikuuvoq, tassa suliffik aamma apeqqutaalluni taamanikkut sulisariaqarneq peqqutaanikuusimavoq ima tunniutsiarneranut meeqqerivinnut. Aviaq, tassa paasivarput pissutsit taamaassinnaasut immaqa meeqqat piffissaqarfigineqarpallaarneq ajortut. Nalunngilarput immaqa tamatta meeqqat ukiuat siulleq imaluunniit ukiut pingasut pingaaruteqartorujussuusut qanilaarnermut piffissaqarfigineqarlutik. Taamatut meeqqap pisariaqartitaa pisinnaanngikkunigit qanoq kinguneqarsinnaava piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu? Taanna qanoruna. Soorunalimi oqaatiginissaa nalunalaarsinnaavoq pissutigalugu meeqqat aamma assigiinnginnamik, ilaqarput immaqa qanoruna. Pisariaqartitsinerulaartut allaninngaanniit soorlu qanoruna. Qallunaatut taallugu sensitiviunerulaartarput meeqqat ilai immaqa pisariaqartitsinerulaarlutik. Taava immaqa ilai qanoruna ineriartupallassinnaasarlutik. Kisianni taanna ukiuat siulleq eqqarsaatigigaanni inunngoqqaarnermini taakkua pisariaqartitai uumaniarnissamut siullertut, qanoruna. Basale behov taamatut taaneqartarput, taakkuuppullu soorlu nerisinnissaa, toqqissisimatinnissaa, uffartarnissaa, salersortarnissaa, taakkua siullerpaarpaattut pingaarnerpaapput. Taava tassanngaanniit una meeraq samminissaa, qanoq toqqissisimatillugu, isaatigut isigisarlugu, oqaluuttarlugu, malugitillugu maaniippunga ilagivakkit. Taava taanna attaveqatigiinneq immaqa qanoruna. Tamakkiisumik tunniunneqanngippat meeqqamut, assigiinngitsutigut sunniuteqarsinnaavoq meeqqamut soorlu annerusumik taanna meeqqap qanoruna paasisussaagamiuk arlaannik susoqarpat anaana uaniittuaannarpoq. Ila ornitassaqarpunga, paarinissaqarpunga. Taanna tamakkiisumik tunniunneqanngippat, taava sunniuteqarsinnaavoq taamatut meeraq misigiartulerluni, anaana maaniittuaannanngilaq, toqqissisimajuaannanngilanga, nunarsuaq ulorianarpoq, soorlu immaqa taamaasilluni qanoruna, paatsiveerutianerusinnaalluni imaluunniit annilaangajanerusinnaalluni. Tassuunakkullu qanoruna. Assigiinngitsutigut misigissutsitigut sunniuteqarsinnaavoq. Soorunalimi tamarmiunngitsoq kisianni immaqa ilaannut. Ja. Taava una assiliartalerlugu eqqarsaatigeriarutsigu. Ja. Immaqa meeraq arfineq-marlunnik qaammateqarpoq. Immaqa suli iluamik paarnuttalinngilaat. Aatsaat neriniartalerpoq, anaanamini miluppoq. Ja. Sulisunillu iluamik piffissaqarfigineqarpallaarani meerarpassuit akornanniippoq. Ja. Sulisut ulapipput. Ja. Arlaatigut taanna qanoq ulorianartigisinnaava? Immaqa eqqarsaatigineqartussaq annerpaassaaq soorlu meeraq qanoq stressilissaaq taama taasinnaaguni soorlu uippallilaarsinnaavoq. Ingapput immaqa separationsangsтерnerata nalaaniusinnaaguni. Taanna soorlu meeqqat separationsangstikajuttarput immaqa 7-8 måneder, qaammatit arfineq-marluk arfineq-pingasut missaanni. Tassa anaanartik qanoruna qimappallaarsinnaanagu, ungasillilaartorlu immaqa qiallutik tammarlugu assigisaannillu. Taanna tassani ingappoq pisariaqartittarpaat anaanaasup qanoruna paaqqinnilluarnissaa. Naak soorunalimi aamma imaattussaanngilaq meeraq paariinnaaviivitassaanngilaq qanoruna sumukaraluaraanniluunniit, soorlu qanoruna ililaartarnissaa aamma pisariaqarpoq kisianni immaqa takuneqarsinnaalluni. Taamaasilluni meeqqap ilikkassagamiuk qanoq nammineersinnaanissani aamma ilikkariartuaassagamiuk arriitsunnguamik. Kisianni sivisuallaaruni taanna sammineqannginnera imaluunniit qanoruna pisariaqartitsigaluarluni, orninneqartanngikkuni pakkunneqarlunilu. Taanna puullaaqinera immaqa sivisuallaalaarsinnaavoq ilaannikkut. Tassa imaappoq misigissusaa immaqa soorlu qaffaqqallutik, qanoruna iluaalliorluni, qialluni, qiangalalluni, nilliagaluarluni, tassa takutitsigaluarluni pisariaqartitsivunga. Tassuunakkut tassami, naapinneqanngippallaartaruni kingunerisinnaasai ilarisinnaasarpai soorlu misigissutsit qaffakkaangata apparteqqinnissaat ajornalaarsinnaavoq. Pissutigalugu meeraaqqat pisariaqartikkamiuk inersimasuminngaanniit ikiorneqassalluni. Tassuunakkullu tassa sammarsarneqarluni, paaqqutarineqarluni. Tassuunaaneruvoq immaqa qanoruna sunniuteqarsinnaasoq. Yes. Taava Hansine illit uku misilittakkatit aallaavigalugit ilumut nunatsinni meeraaqqat meeqqat tunniutsiarpallaartarpagut? Tassami eqqarsaatigigaanni, ullutsinni aamma sapinngallit amerliartuinnarput. Anaanami milunnera meeqqap ila avissaajaartarnera aamma immaqa peqqutaaqataasinnaalluni taavalu meeqqap suli erlavii inerinngitsut nerisiarpallaarnerisa kingunerisinnaasaramikku sapingaqalersinnaaneq. Ilumoorpoq taanna tunniutsiartarpallaaqaat meeqqerivimmut uagut, meeqqerivinnik sulisuusugut, tunniussinnaasugut killeqartillugit. Imaappoq, meeqqat amerlavallaaramik inimiittut. Taavalu sulisut ikippallaartut. Meeqqat ikilineqaraluarpata imaluunniit sulisut amerlineqaraluarpata, ilorraap tungaanut ingerlanerussagaluarpoq. Imaluunniit, ernereernerup kingorna sulinngiffeqartarneq sivitsoraluarpat aamma, meeqqerivimmik sulisunut oqinnerulissagaluarpoq ima paasillugu meeqqap piginnaasaminut killiffia, siuareertoq meeqqerivimmut tunniuttaraanni soorlu assersuutigalugu aamma nerisalereersimasoq, issiasalereersimassooq assersuutigiinnarlugu. Taava isumassorneqarnissaa annikinnerulereertillugu. Paninnguaq, illimmi qanoq isumaqarpit, tunniutsiarpallaarpagut? Isumaga ilumoortoq, aappiivoq, tunniutsiarpallaarparput. Tassa meeraq suli una ukioq ataaseq iluani tassa kinaassusissaaraat taanna ineriartornermini pingaaruteqarami. Tassa personlighed taanna eqqarsaatigalugu. Immaqa sivisunerisuuguni paarsilertarnerput maani Kalaallit Nunaanni. Taamaasilluni aamma oqinnerulissooq siunissami. Meeraq imaat. Ukua meeqqerivinnik tunniutsiartarnerit taanna aamma sulisunut soorunalimi aamma oqinnerissooq saniatigullu aamma siunissami piginnaasai aamma innarlerneqassanngillat. Ja. Meeqqap sianissusaa tarnia psykialuunniit taanna tarnia eqqarsaatigissagutsigu illit tarnip pissusaatut ilisimasalittut isumaqarpit tunniutsiarpallaartarigut imaluunniit qanoq isumaqarpit illit? Hansinakkut Paninnguullu oqaasii qanoruna isumaqatigisorujussuuakka ingammik taanna, qanormaa pædagogi ataaseq meeqqat sisamat. Uffa ila nalinginnaasumik anaanaq ataatarlu meeraq ataaseq. Taamaanniartussaagaluaq tassuunakkut qanoruna takusinnaavarput equngasorujuuvoq. Meeqqap pisariaqartitai inunnik marlunnik isumagineqartaraluartut, kisianni meeraqerivimmukaraangami inuk ataaseq meeqqat sisamat. Ila annikillerujussuartarpoq taanna periarfissaq meeqqat isumagineqarnissaannut. Taava taamaasilluni toqqissilluni, qanoruna. Misissuerujoorsinnaanissaq, ilinniarujoorsinnaanissaq, piginnaasai ineriartorterujoornissai. Taanna, qanoruna. Ajunnginnerpaasinnaagaluarpoq. Uanga isumanni sivisunerulaartumik immaqa paarsilertarunik angajoqqaajusut. Isumaqarpungalu immaqa amerlanerpaat taamatut isumaqartut. Tamatta taama immaqa angajoqqaat nalunngilarput meerarput sungiussisartoq. Meeqqat tamarmik sungiussisarput meeqqaniittartut. Taanna arlaatigut iluaqutaaginnanngila meeqqat sungiussisarneranut arlaata akisinnaanngilaq. Hansine. Iluaqutissartaqarpoq meeqqerivimmi isiartarnerat. Ila taakku, ataatsimoorfinni, meeqqat imminnut ilinniaqatigiittaramik. Taava iluaqutissartaqarlunilu aamma ajoqutissartaqarpoq. apeqqutaalluni meeqqat qanoq ittuunera. Sungiussisarput soorunami tassa sungiussisarput. Illimmi Aviaq? Tassuunakkut isumaqarpunga qanoq. Taanna meeqqamiit meeqqamut immaqa aamma assigiinngissinnaasoq soorlu oqareernittut, meeraq qanoq pisariaqartitsigiva. Ilai immaqa, qanoruna. Sensitiviunerulaarsinnaapput tassa qanoruna. Pisariaqartitsinerulaarlutik taava immaqa ilai, qanoruna. Annikinnerusumik. Nikingalaarsinnaapput aamma meeqqat, inunnguusimikkut taavalu aamma tassami angerlarsimaffik qanoq ittuminngaanneernerlutik. Taava tassuunakkut, qanoruna. Immaqa isiginiaraanni ukua peqarpoq immaqa eqqugaanerusinnaasut, paaqqutarineqarneq tassani annikilaarami ila, meeraqerivimmut pigaangata. Kisianni aamma immaqa ilaqarpoq, tulluussarsinnaanerat, sukkanerulaarsinnaasoq. Apeqqutaasorujuuvoq meeraq qanoq ittooreernersoq, taamatullu angerlarsimaffimmi qanoq ittuminngaanneernersoq. Tassuunakkut, una pivara soorlu immaqa toqqissisimaffinni, angerlarsimaffimminni toqqissisimaguni paaqqutarilluarneqarluni. Immaqa taamaasilluni, isaasalerlugu ajoqusernissaa, seancekinnerusinnaavoq. Toqqissisimareerami, angerlarfissaqarami, isumagineqarluartussaalluni. Killormulli immaqa angerlarsimaffimmini paaqqutarineqarnera annikereeruni, soorlu naammaginanngitsumik immaqa angajoqqaajusut paarigunikku, isumagigunikku, taavalu immaqa meeraqerivimmi qanoruna. Ja, amigalaarsinnaalluni. Tassuunakkut immaqa seanceqarnerusinnaavoq kinguneqarsinnaasoq meeqqamut. Taamatut. Hansina, tassa ilissi tigusarpasi, isissinni takusarpasi meeqqat taamatut piginnaaneqartut. Ukumi sapaatip akunneri sisamani sivitsorniarneqarnera. Arlaatigut ilissi meeqqamut iluaqutaasinnaassasoraasiuk? Tassami iluaqutaasinnaavoq meeqqamut, aappaatigullu aamma, pisariaqartitsisunut aamma ajunngikkaluarpoq isiartornera. Kisianni, ataatsimut isigalugu anaana, meeqqallu avissaartiartarnera taanna, meeqqamut toqqissisimanarnerussagaluarpoq, avissaajaartarnerat sivitsorneqaraluarpat. Imaluunniit qanormaa. Immaqa ukioq. Soorlu ernereernerup kingorna, sulinngiffeqartarneq sivitsorneqaraluarpat meeqqamut toqqissisimanarnerussaaq taavalu aamma, meeraaqqerivimmut sulisunut. Ilaatigut, meeqqat isertinneqartaramik suli piareersimanngitsut. Piareersimanngitsut taasinnaavagut soorlu, suli pisariaqartitsisut iviangimmiluttut, nerilinngitsut. Taavalu aatsaat ilaatigut aamma iseraangata paasilertarpagut sapigallit. Misissoqqaarlugu, malinnaaffigeqqaarlugu. Paninnguaq, nunatsinni erninermut sulinngiffeqarnermut atatillugu nunatsinni sapaatip akunneri 32-upput. Taava nunanut allanut sanilliutissagutsigu Danmarkimi sapaatip akunneri, 46-upput, taava Sverigemi, 69-ioqqooqqaat. Taava sapaatip akunnerani sisamani sivitsorneqarpat, taava 36-nngussapput. Nunanut allanut sanilliullugu suli annikippoq. Sapaatip akunneri sisamani ilaneqarpat illit misilittakkatit aallaavigalugit anaanatut ukua naammappaat? Eqqarsaatigalugu uku immaqa isimannik uku sapaatip akunneri sisamat suli mikisutut isigisinnaavaat. Sivikippallaarput. Taakkua. Suli annertunerisinnaasoq uku soorlu Danmarkituulli uagut 46-t. Eqqarsaatigissagaanni. Nunatsinni soorlu ukioq manna 36,7 millioner koruunit. Immikkoortinneqarput erninermut sulinngiffeqarnermut atatillugu immikkoortinneqarnikuupput. Taava nunarput aamma aningaasameerpoq. Taanna ilumut qanoq isumaqarfigaava soorlu, akissaqanngilagut. Arlaatigut, akuinnarsinnaanngilarput meeqqat sungiussasarnerat. Tassa ukiorpakuluunniit immaqa una isigissagutsigit ukiorpakuluunniit taamatut isikkoqarnikuuvoq. Imatut annertunerusumik tallisinneqarnikuunngilaq. Taavalu uku erseqqissumik imatut taasinnaanngilara suut iluaqutaasimanersi soorlu ajoqutaasimanersi. Kisianni uku paasisat malillugit nunani allani eqqarsaatigissagatsigit sanilliussagatsigit uku assut baarsili sivisunerit angusarissaarnerusarput eqqarsaatigissagaanni. Taava tassa tallisinneqarluarnissaa neriuutiginaqaaq. Illit anaanatut qanoq kissaatigissagaluarpiuk, sulinngiffeqarneq qanoq sivisutigissapput? Tassa soorunalimi kissaatiginaqaaq uku angajoqqaat allat sinnerlugit kissaatiginaqaaq sivitserneqarnissaannut. Qanoq immaqa sivisutigisumik? Taassinnaanngikkallarpara immaqa qanoq sivisutigisumik. Kisianni tassa immaqa sapaatip akunneri uku sisamat mikivallaapajaarput. Ja. Hansine, illimmi misilittakkatsit aallaavigalugit pitsaanerpaassava qanoq sivisutigisumik meeqqat anaanaminniikkunik? Uanga misilittakkakka aallaavigalugit, ataatsimik ukioqalernerata missaanni meeqqerivimmik iserpata pitsaanerutissagaluarpara. Tassani meeqqap ineriartornermini killiffia soorlu pisuttalereersimassooq immaqa ila, issiavimmiit nakkartarunnaarsimassooq, qaqersarunnaappajaareersimassooq tamakku eqqarsaatigalugit. Ilumoorpoq taanna ilaatigut aamma immaqa angajoqqaat taamaattussaannartut isigilersimavaat, sulinngiffeqarnermi, ernereernerup kingorna sulinngiffeqarneq. Eqqartorneqanngippallaaqaaq, qujanaqaaq qaqinneqarami massakkut. Aviaq, una meeqqap psykia eqqarsartariaasia malissagutsigu. Ja. Qaqugu pitsaanerpaassava taamatut angajoqqaat qimalaarlugit meeqqerivimmut pisaleruni? Qaqugu, qanoq piffissaq soorlu torrannerpaava? Meeqqap ineriartornera eqqarsaatigissagaanni, tassa psykiatigut tarnikkut ineriartornera. Taanna qanoq anaanaminut ataneq, tilknytning qallunaatut. Taanna pingaarnerpaat ilagivaat taavalu qanoruna ajunnginnerpaassagaluarpoq taanna ineriartorterluaqqaarlugu, taava arriitsunnguamik qanoruna meeraqerivimmut sungiusartikkiartuaarlugu, pulajartuaartillugu. Aamma ila eqqarsaatigigaanni 8 tiimit ullormut meeraqerivimmiittarnera meeqqap sivisugami, taamaasilluni piffissaq sivisoorujussuaq atortarpaa taakaniilluni. Taamaammat anaanaasumut angajoqqaajusunut attaveqarnerat, atanerat ineriartorterluaqqaarlugu, soorunalimi meeraq taava toqqissilluaqqaarpoq. Tassani ineriartorluaruni toqqissilluarluni misigissagamiuk, taanna arlaannik susoqarpat angajoqqaanut anaanannuutersinnaasuaannarpunga, eqqissisarneqassaqqaarpunga, paarineqassaqqaarpunga. Taanna misigissut qanoruna pingaartorujussuugami pilersinnissaa meeqqami. Taavalu anaanaq meerarlu piffissaqarfiginikkut imminnut, anaanaasut meeqqaminnut piffissaqarfiginerani taanna sananeqartarluni. Taamaammat isumaqatigaakka, tassani oqaatigineqartoq sivitsorneqaruni ajunnginnerussasoq, taamatullu nunani allani taakku sanilliunneqartut Danmarkimi Sverigemilu, ila asulersuaq taamak sivisutiginngillat taakkua, tassami isaasalerlugu peqquteqarput. Ja. Yes, oqallinnerit misilittakkallu aallaavigalugit isumaqatigiittorujussuusi sivitsorneqarnissaa, taava pissanganarpoq qanoq pisoqarniarnersoq. Ja. Yes. Naanngiilissagatta. Yes. Meerartaarnermut atatillugu aningaasaateqarfiit pilersitsinissaq Inatsisartunut siunnersuutigineqartussaq maajip 15-iata tungaanut tusarniaassutigineqarpoq. Ilaatigut tassani erninermi sulinngiffeqarnerup sapaatip akunnerani sivitsorneqarnissaa siunnersuutigineqarluni. Inatsilu akuerineqassappat aappaagu tassa 2020-mi atuutilerneqassaaq. Ilissi angerlarsimaffimmi imaluunniit massakkut tusarnaartusi oqallissinnaavusi suli, uagut oqallinnerput tamaanga killipparput, qujanarlu tusarnaarassi.